Tuni khu in jong ka insahpa lha ahi kiti kichat umtah thilha thusim khat ana ngaikhom tau hite. Ka chennau khu hi phaitol toh kilometer 6 ho a kigamlhatna mun ahi jeh in, lamlhah khomol ahahsan, lampi nom jong aumpon. Malaiya pu le pa ten ana sem u lampi neocha cha um ho chu ka sem hoi uva ka manchah u ahi jeh in, chuhlai le khul jin, kiveng them tah a ilamlhah lou le gul le tang atamin, thina thei ngen ganhing gohah tahtah atam jeh in, lim geh cha a lamlhah angaiyin ahi. Kum le lha kihei dungjui in December lha ahung lhung tan, kei jong jinei chanei kahi tah jeh in, kaji ding le kachate ding gelkhohna jal in, sum holna thei thei in kahol in, Christmas bazar gakai a, kaji le kachate ding von hoi von pha gachohpeh dingin lung kahin gel lhan. Hiti chun December date 23 jong ahung lhung tan, kei jong jingkah pung 3 don in matah in kakithouvin, in dalhan kahung kipatdoh tai. Amasa khon phat bep ahi nalaiyin, kei banga bazar kai nom aum dem tin khosung vei tingset in, chomkhat mi kangah in ahile koima jong ahung lou phat in, kachangseh in bazar lam jon din kahung kipatdoh tai. Lampi kahin ho jing lai in, khosung mi koi khat tou ahung um dem tin kanung lam chu kave jin ahile, koima jong kamu deh pon. Chuphat in ken jong mi bon hung louva, che loloi a bazar gakai vah ding, in lam jong hung kile vah ding ahi jenge katin, hatthim tah in kache tan ahile, kanung lang in pasal khat in kei jong neina ngah u, kilhonkhom naite ahin tin, chuphat in ken jong changa che sangin kingahdoh hen u katin, nidanga jong kalal kom teng leu kicholdona ding muna kasem u kemkom ma kaphah ahitah jeh in, hilai muna hi ngahdoh ding ahi mai e kati tai. Hung loi loi u, kem in na ngahdoh nange katin ahile, pasalpa in jong henge henge ahin tin, khoma athim nalai jeh in, vandang vah in kamu gao phelphul in, ahung dan chu kaven ahile ahat lheh jengin, chomlou kah in ahin phatante katin, kem kidona chung in kangah tai. Kami ngahpa ahung lhun kah in, cigarette gah kichep hen u katin, lighter kagah got in ahile, kanung langa konin lady ihung kithe khum jin, ken jong tutah a ipi lady hung kithe ahidem tin ka lighter chu kakoi lut in kavel lah chu kave lelen ahile imacha jong kamu kit pon. Khut khat lunggel in tijatna khat kahin nei tai. Kami ngahpa ahung lhun lou lai vangin, kathilto chu kagel in ahile nommo kasan. Mipa jong ngah talouvin kadalha tai. Hiti chun pung kaven ahile pung 4 minute 40 alhing tan. Ju le vaten jong jingtho toh in phalbi jingdap noi in lunghel tahtah in ahung ham uvin ahile, phat chesa ho eigeldoh sah in, lunghel nan hinkho kahin mang tai. Hiti chun kalamlhah uva, kalal phat teng leu, don dia twi kadonna mun u kaphah phat in, mipa nga togom in kamit kamai kakisuh thengin, hiti chun khoma avah lhah ding phat in, nomtah in kakisan, hilai mun a chun khovah thin kangahdoh tai. Phat sot thim tah kangah vangin kami ngahpa jong ahung lhung tapon. Chuphat in phaitol lam jon din kahung kipatdoh kit tai. Chomlou kah in khopi sung kagalhung in, dukan khat le ni bou ana kihong nalai in, cha don ding kati le cha hotel akihon lou lai jeh in, bazar sunga um cholngahna mun in dukan ho hung kihon ding chu kangah tai. Chomkhat kakicholdo nung in, pung kaven ahile pung 5 minute 20 lhing tan. Ol ol in dukan le cha hotel bol hon kot ahin hong pan tauvin, masanga pat cha donna a kanei jing Kolte hotel a chun kalut in, puri le sabji tuitah chu kane tai. Thil neh toh kahung lama lampi a kathilto chu kolnu komin kasei in ahile, kolnu in atot dan in eingaiton. Nameisan man in nalunggel mo seisei hih un, jou khat le khat toh in nanuisan inte eitin. Chuphat in ken jong pasal khat in kilhonpi dia eihin kouva, iti kangah vanga kahin ngahdoh jou lou thu jong chu kasei kit tan ahile, kolnu in tot dehduh in, nakile lam ding vang kasei thei poi ahin tin. Keini jong nomtah in kakitot lhon tai. Pamlang kaga ven ahile, kolsing sonpan von hoi tahtah ahin goldoh chu kamun. Kei jong kache phei in, kadei ho chu kalahdoh sah in kalheng pan tai. Aneo len von kikim ahi jeh in, kolsing sonpa kom in von jouse kachoh in, ama koma thil cho masapen kahi jeh in, discount eibolpeh in, hiti chun kaji le kachaten Christmas phat teng mi lah a avon diu von hoi tahtah chu kachohdoh peh tai. Von kahin choh chai phat chomkhat jouvin, bazar sung in mi umchan chu kaven. Mipi thanop thei dan chu kum dang sangin anom jo dan in kamun. Thanop nop aum jenge. Mihemte thanop dan chu kave lelen ahile, kanung lama konin eihung kikou gin khat kajan. Ka insahpa ogin ahi phat in, kakinung hei in ahile, ka insahpa ahin. Ipi nahung kichoh hita katin ahile, aman jong, nang choh choh ho chu ken jong kahung choh ahi ahin tin. Chuphat in ken jong, khosung mi bazar kai a hung lou u ham katin ahile, koima jong kamudoh poi e, eini bou ihi dan ahi ahin tin. Keini jong kakitot lhon in, khosung mi takhel a eini iche lhon ahin, bazar hi kai chimseh hite kakiti lhon tai. Ka insahpan hilai khu kaphavah inge ati phat in, keini jong nilhah lam le kile khom hite kakiti to lhon in, kakikhen kit lhon tai. Pung kaga ven ahile, jingkah tobang ahin lai jeh in, Motbung lam jotna cinema hall a movies nal tahtah kavet din lunggel kahin nei in, hiti chun Motbung lam chena ding passenger bus kangah tai. Chomkhat kangah jouvin Sahi Express kiti bus khat ahung lhung in, Motbung lam jon tin kakikho suh tai. Nomtah a kahung jing lai in mongpi jang vei tingsen in pasal khat dahdoh louvin bus ana kham in, bus jong kikham man lou lai in ahung kaldoh in ahile, asunga tou mipi jouse lungdonnan kadim uvin, aning aning in aguh in kakihoulim uvin ahile, pasalpa jong adinna a konin kei touna lang chu ahin jon in, kakom ahin phah phat in ahung dahdoh in ahile, koima dang hilouvin ka insahpa chu ana hitai. Chuphat in ken jong, nangpa najachat toh na e, kei chun la koi bep hung katin, nang nani hi hijeh a hung o toukhom hite katin katoupi tai. Mipi hon jong natot them lheh e nangpa, ahimhima bus jong kikham lou lai a nahung kaldoh jing thei chu kidang kasa uve. Iti nabol ham tin adai toh adoh kop tauvin ahile, ka insahpa jong lungthim nommo tah dan khun thipchet in mi thusei jong kijahmo san atou thim beh tai. Ka insahpa hin lungthim nopmona khat tou anei hinte katin, houpi louvin thipchet in Motbung chan kakilhon khom lhon tai. Bus jong ahung kikham in, pung kaga ven ahile pung 9 makhai alha tan. Cinema hall ma pung 10 a kihong ding ahi jeh in, kei jong kakino tan. Gangchel in kakum lhan ahile, kanung in ka insahpa jong ahung kum lhan. Hoilai a che ding nati ham eihin tin. Ken jong chomkhat cinema kavet ding kati hi chu o, nathanom lou ham che khom hite katin ahile, ka insahpan jong nang gache o, ken Motbung vei tingsen in nana ngah nange eihin tin. Chuphat in ken jong pung 10 ma alhah ding phat in, kakinon ahi jongle o tin, umnop hite katin cinema hall lam chu kajon suh tai. Amun kagalhung in ticket kakikah in pam langa kitah movies kikap ding ho chu kaven ahile, thriller film Nightmare kiti khat jong kamun. Apung kaven ahile pung 2 a kipan ding ahin, thriller film ma kalunglut jeh in ngadoh din lung kahin gel in, hiti chun first show dia kigong Van Damme in atho Hard Target chu kahin ve pan tauve. Kavet khah lou ahi jeh in nom kasa lheh in, lunglut tah in kave ve tan ahile, kanung langa konin eihung kikheu jap jin. Cinema hall ma athim jeh in dei bangin mi akimu thei pon. Kakoma um ho kaven ahile eiga kheu phathei ding jong kamu kit pon. Ka film vet ma kalunglut toma ahile, donse in jong kanei pon. Hiti chun lunglut tah in katou kit tai. Film jong disc 1 akichai phat in, chomkhat phat ong ahin hong un. Ajun sohsoh in jun thah thei ahi ahin ti phat un, kei jong kahung lutna jun thaman lou kahi jeh in, jun tha din kache tai. Bol ding jouse kabol chai phat in, cinema hall sung kale lut kit in, katouna mun maman katouvin, Hard Target disc 2 chu choh thet in kahin ve pan kit tauve. Nomtah lunglut tah a kavet jing lai in, kakom in mi khat ahung touvin, thim a thim jeh in amel kimuchen thei pon. Ahung lutna pat in thil ui gim nam khat kahin jan. Kakoma ho kadoh le koiman kajai ati kit pouvin. Koi nahim tia gadoh di jong kakiphalam kit in. Hitichun genthei tah in film chu kaven ahile film jong ahung kichai in, cinema hall neiten jong pung 2 le last show um ding ahin, chomkhat naga kilha kang thei u ahi ahin ti phat un, pung kaven ahile pung 1 bep alhan lai in, hitichun pung 2 nga tagom in, bazar sunga um Boineng Chow Hotel kiti mun khat in kalut in, kadu tah Motbung Chow chu phat 5 tagom in kagane tai. Motbung Chow tui dan min asei sei chu kane kha tan, kin jong kadu lheh jengin ahi. Oidul set in kakivah van, cinema hall lang chu kajon suh kit tai. Amun kagalhun le cinema jong ana kipan tan. Kei jong kinol chel in kalut in, katouna mama chun katou kit tan ahile, jingkah langa kakoma hung toupa chu ana tou nalai in, chuphat in anung langin kachangseh in kagatou tai. Kangalal jing thilha film chu timul kithou jap jap in kahin ve pan tan. Thothu ahivangin tijat ningen ahi jengin, hitichun king dot dot in lunglut tah in kamkal uvin kave ve tan ahile, TV masanga mi khat mang jap jap a avale chu kagalmu jin. Ka film vetma tijatna ahi jeh in kamitlha kahisah in, kamit kanoiyin hoitah in kave phat ahile, kamu ngai ngai in kamu kit jin. Thilha film vet toh kop kahi jeh in kati ahung jan, kati ahung hum lah lah jin. Vetchai ding le vetchai lou ding kahin sei kah pan tai. Lamsao jot dima kahi jeh in, pung kaga ven ahile pung 3 alha tan. Cinema hall sunga kathil toma tijat ningen ahi phat in, film jong vechai louvin kahung doh in, ka insahpan waiting shed na kana nga ding ahi eiti jeh in, ama kaga hol pan ahile kamu tapon. Chomkhat kanga a ahung lou phat in, passenger bus khat in Sapormeina lam jon in kachangin kahung kile tai. Chomkhat jouvin Sapormeina kagalhung in, in langa chapang ho ding neh thei kachoh in, nilhang kaima ahi phat in, khojin kilapsah louna teitei din kei jong kahung kipatdoh tai. Phaitol lam kajotna kathilto le cinema kavet petna kathilto ho kahin geldoh in, mihem hinan changseh a lamsao jot ding chu kagel in ahile, kiphatlamna khat kahin nei pan tai. Mi khat le ni beh kilhonpi ding aum dem tin, mi nga togom in kache che tan ahile, nilhah ngeng ahung ham pan in, nikho jong ahung thim tultul pan tai. Kile khompi dia kakiteppi ka insahpa jong in lam che ham che lou ham ti jong kahe tapon. Kachangseh ma kahi phat in, in lam che loi loi din kino thim tah in kahung eojal tai. Changa jan lam lhah kiti ho jong kana bol khah lou jeh in, kilhonpi ding kangaicha lheh jengin ahi. Khothim mangkah a in lam lhun ding kahin ngaiton. Khatvei le kalhai tho jin, kalal phat teng le hattah in kache tho jin ahile, chomlou kah in lamdan bung kahin phan. Kho jong ol ol in ahung thim lha pan tai. Mi le thingkul kimah laitah ahi jeh in, ken jong ka cigarette kaladoh in, ama chun lampi chu kahin ho pan tai. Lamlan noi kahin phah don in, kamasang langin mi husa gin khat kahin jan. Lungthom hao tah a ama hung kahi jeh in, kaga tuhsan ahile lamkon lai khat in mi khat kagalmu in, kilhonpi ding chu kanom lheh in, chuphat in ken jong kagalsam in, eina ngah o, kilhon khom nai te kaga tin ahile, kamimu pan jong ima jong seilouvin, mong kengkai umna lang chu ajon in, aphungbul kom phah don in, khut khat in kamitmu changin amangin, mong kengkai phung gimnei thu jong ana kisei jap ji ahi jeh in, mihem ahilou ding jong kahin hetan, kanung kama ve pumin, kathei topsa son kahung lhai pan tai. Chomkhat kahung lhai suh jouvin, kanung lang kaga ven ahile vandang vah in, pasal khat hung kumsuh chu kamun. Thilha ahi ding kahet chetchet phat in, ima jong seibe louvin, kamasang bou kahin ven kahung hung tan ahile, kamimu pa jong kahat le ahat in, kache nop le ache nop jin. Achainan kei jong kahung kipasal sah in, koi nahi a mi bolbol nabol ham kaga tin ahile, ima jong seilouvin kanung in ol ol in ahung peh in, eihin dalphah pai ding phat in, tuhmui changin kahung jam tai. Katijat toma ahile lhai jong kahat lheh in, kei lhai hat dan in kigel jongleng, eihin juipa din ima ahipon. Boljang lhanmol kahin phah donin, eihin juipa jong amangin, lhanmol sung langin mi kihou gin kahin japan tai. Katijat lheh vangin lhanmol sung langa kihoulim ho chu guhthim in kangai tan ahile, ka insahpa ogin jong ajao phat in, kalunggel ahung nom dom in, chuphat in ken jong ka insahpa chu jan noi thum louvin kakou jeng tan ahile, aman jong eihin donbut in, Nangpa ana che jeng to, kei tujan hilai muna hi kaloi ho koma kahung gei ding ahite, ahin ti phat in, kalunggel toh athusei doh chu akitoh tapon. Ka insahpa hin ipi agel a lhanmol a hi gei ding asei ahitadem, kichat jong ahet lou ahidem tin kei le kei chu kakidong in, lungdong tah le tijat tah in kaum lo tai. Achainan khatvei kaga kou kit in, Hung jeng to, angol thim nahi a, lhanmol sunga chu gei ding thu nasei ham, kaga tin ahile, donbutna ocheng avelin kaja tapoi. Suna kathilto le jana kathilto jouse kahin gelin, tijat tah in ka insahpa chu kahin dalhan kahung kipatdoh kit tai. Pung kaven ahile pung 10 lhatan, kakhoma kalhunna ding anai phat in, asoh soh soh tin nomtah in kahung tho tai. Chutia nomtah a kahung jing laiyin, kho khat kahin phan, kei jong dangchah tah a hung lamlha kahi phat in, lampam a um in khat na chun kalut in, in neite kakou kou tan ahile, in neipin kot ahung hong in, Ipi thu hita, tujan laitah eihin tin, ken jong tui kangaichat thu chu kasei tan ahile, in neipi in jong tui eihin sopeh in, tui tah in vaset in kadon tai. Kakipah e, ana mangpha tan, che tange, kaga tin ahile, insunga konin in neipa ahung kithouvin, Ana khongai tadih o, tujan laitah a hoilama kon, eihin tin, ken jong Christmas a dia von themkhat kaga choh chu kaseipeh in ahile, in neipan jong, Thusoh nahet lou ham, eihin tin, Ipi thusoh um ham, tin kadong tan ahile, Nakhosung uvin jingkah pung 6 vel chun mi khat meithal in ama le ama akikap lih in, jing le thaima Christmas ahi ding tah jeh in, tuni kho maman avuidoh tauve, ahin ti phat in, ken jong amin nahet lou ong kati le, amin vang kahepon, khosung vengsah langa in kichaina pa chu ahi, ahin ti phat in, kei jong kamit ha ahung kikhel in, athah beh in tijatna khat kahin nei tai. In neipa komin, Hei ha, kathilto hi ahilou ahitai. Ka insahpa ahin, tuni kho in jong kakivop lhon e, kati kit phat in, in neipan jong, Nangam lheh jenge, mithi khat toh nakivop nalhung kei, eihin ti tai. Chuphat in ken jong kathilto jouse chu in neite ni komin kasei tan ahile, amani jong amo akichat doh lhon jengin ahi. Ahijongle o, gache tange, katin kei jong kahung kipatdoh kit tai. Lamlhongin suna kathilto ho le jana kathilto ho chu kahin gelin, ka insahpan tahmel in eikivoppi jongle athi ahitai ti chu kichen tah in kahin hetai. Tijat tah a kahung jing laiyin, kamasangin gari neo RX so lai hin, RX neo khat light vah pelin ahung lhaiyin, RX toh kakikah uvin pasal khat von kanga kivon a adin chu kichehsel in kamun, koima dang ahilou ding kahetai. Hitichun RX tolpa jong kakom ahin phah donin, ahung kikhamin, Che loi loi o, natija lou ham, eihin tin, aman jong eidalha pai tai. Kakhosung u jong kagalmu tan, gal a pat in hung kibeng le mithi la kisa kagal jah pan tan. Kamasanga von kanga kivon jong kamu lou phat in, lungkicha tah in khosung chu kahin thidal tai. Pung 11 lhah ding konin khosung kahung vahlut in, ka in u kavet le light achodel in, chuphat in ken jong kajinu kakouvin ahile, aman jong ahin jan, kot ahung hongin, hitichun kaji le kachate toh damsel in kakimuto tauve. Kathil choh ho vet tagom in, kajinu komin kathilto jouse chu kaseipeh tan ahile, kajinun jong, Ipi dia chubang siloma chubah nahung gei hija ong. Jan lam lhah ibol le tolou toma kitoh ji ahin, tukal chihtheina nei mai in, eihin tin, chuphat in ken jong insahpa vang ana sa mong mong e. Sun nilhum in tahmel in eikivoppin, jan in jong eikimusah in, kei chun athilto lam kahet lou jeh in, ahing dan in kagel in, nomtah in kivoppin, ami hila jingpi matah a thi dan ahitan. Kakimanchah dan kanung gel le kati aja mong mong e tin kajinu komin kasei kit tai. Jingpi matah a pot kahi jeh in ima kahet lou ahin. Aumdan chu bazar langa kamu jong chu ka insahpa lha ahin. Cinema ve dia kache a eihin jui jong ka insahpa ahin. Inlam kahin jotna lampi a kamu jong ka insahpa lha ahidan ahi. Tuni kho a dia thusim iseiu chu hichan hin akichai kit tai. Thusim apat apat achaina chan lunglut tah a nahin ngailhah jeh in nachungin kipa thu kahin sei kit e. Thusim aban ana ngah kit tau hite.